Merienda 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 merienda. Pigit agad roda plus na ako permiya, kuya ni bidit ko sa nang hero-hero, pigit da plus na ako Kuha nagari sinyal na talaga nagtaga-init-init na ang palibutan ha. Dit ko lang na hero-hero, gari pigit agad roda plus na sa kuya na lawas Dumug-dumug na sa kuyang lawas. Gari talagang iyon na ng pigasabi na iguan ng mga tugang ki init-init kuya ni Mary. Dati-dati kan mga nakaaging mga bulan, dit kong hero-hero na ko pigit plus. Pero ngayon gari nagtaga-init-init ng lawas do. Buda, ano yan? Ano ini buda mga tugang ano yan oning pag may mga kwan baga, pag may mga date ka sa nanggari duro dalagan kada punya niyo na duro da plus na inyal na inigari nagkakuha na kita kuya names gari kuha na kita nag hot flashes na grabe ko nung imagine mo sa buhay. Ano nga yan? Menopause ka? Ano nga girl? Ano nga girl nga yan? Good afternoon po, Legazpi City, Probinsya Canalbay, mga Bicolano, saan man napartikan mo no? May mga birthday ngo niyan, happy day. Ito expon sa inyong mga birthday greetings Tod, may mahiwag ang kitang tanog Ini, ano siguro, kaabutan kita kaya kisiyam-siyam kan mahiwag ang tanog na ini Salamat pala sa mga donors na Pero asob na igwa kita ki 26,000 pesos na cash donations, 26,000 pesos 500. Napit Shara, napit ka sa bago sa mga donations ni boy. De man nahapit ka boss, okay, good. Nahapit ka boss. Asob na igwa kita ki 26,500 pesos Para po naman sa gusto pa na magpaabot po ng donasyon para po sa mga fire victims. Tabi kan duman sa barangay Banuyo kan Pilar Sur Sugon. Mag-chat lang po sa kuya, mag-text lang sa 0928-777-5548 0966-203-0034. Mananaw tabi kita duman ki mga para sa mga school supplies kan mga naaki na nasuluan Tayo tabi sa nang immediate minting pangangaipo mga school supplies na nakalaog sa kung ngayon, di ba mga notebook, ballpens, etc. Darahon ta po yan duman. Kaya hilingon tatabi kung ano ang paano yan pwedeng madarahon duman. Kay puhan tatabi ki dagdag mga tugang na mga donasyon. Hali po sa endong mahuyong buot. Para po sa mga biktima kansulo dumantabi sa Banuyo, Pilar Sur Sugon. Pero ang plano, maadumang kita sa abuton ta sa eskwelahan. Kumperang kinakaipuhan doon na mga donasyon, tabi. Kaya asob na mga tugang, ay gwa kita. Salamat tabi sa anonymous na 2,000 pesos. Tapos anonymous na 20,000 pesos. Anonymous tabi kan Aquawell. Na-pick up na kasabago duman sa Aquawell. Buda kay Anonymous Benny. Salamaton tabi pa di. Buda kay Madam Melinda Win ng CMD. 3,000 pesos. Kung gusto tabi nindo na magpaabot ki donasyon, gapo kami ki GCash. Mga tugang, ang total po kan is 26,500 pesos. Hilingon mi kung paano yan maihatod ta duman mga tugang sa tuya tabi na mga kababayan duman tabi sa Banuyo, Campilar Sur. Kung paano may hatod, ihatod mi po yan talaga duman. Kaya nga may pasiguro na ako tabi na auto, nagbakal tabi akong truck na pick up baga na truck para po sana maghatod kan mga relief goods sa mga nangangaipo. Ulo ko nga ni si Father Deb kaso hapon, ikaw na talaga migo anto ngaya mano, ka na ngaya mano anto nay? Nagbahal ka ngaya palan mano kitrak para sa nasa araw ka na bagay, ka na ngaya mano? Ikaw na ngaya mano anto nay, the best ka talaga ngaya mano. Maray na hapon tabi sa imo manong Dave, Dave Padre Ramoso, yan. Yan sa Tagas, good afternoon tabi, sendo ka boss. Ang satuyang tanog, ang satuya tabing mahiwagang tanog mo niyan, ang satuyang tataramon. Mga tataramon.
Ara mo daw ang gustong sabihon. Ang satuya tabing tataramon mga tugang ngurob-ngurob. Ang tataramon tapo ngunyan ngurob-ngurob. Why don't you dance? Ano nga ang pigpapara ngurob-ngurob mo dyan? Yan, di ba? Ano nga ang pigpapara ngurob-ngurob nindo dyan? Inaresto nga si Presidente Rodrigo Duterte. Ano parang ngurob-ngurob nindo dyan? Ikaman nga Presidente Marcos, ipinaresto mo nga si Digong. Ili nga nga, kung nga ka nagngurob-ngurob. Yan. Ano mo sabihon? Sabi, kamong mga nakaantabay, ngunyan po, digdi po sa tuyang programa. Kung sabihon data, ano English daka yan? English daka yan, tabi, Kuya Dims, murmuring. Tama ba? Sabi kan sa tuyang na-research, ang gusto sabihin daka ang tabi is murmur. Pero ang murmur, pag binikol mo, dakol-dakol, murmur. Arog databi yan kaya. Kaya, sabi, mga tugang, iya tabi ang gusto sabihin kan, murmuring, nagngungurob-ngurob, sabi ni Tita Marie Honrado, murmuring. Yeah. Ano pa lang sa Tita Marie, naggibo mang kipagi na makahanap tabi daki mga dagdag na mga churo-chinelas, para po duman sa mga akita duman na nabiktima kang kasulo. Thank you tabi Tita Marie. Sa imo man na sa indong pinagibong paagi O sige tabi, murmur. Yan tabi ang gusto sabihon, sabi sa lidong, ibang moto-moto. Diba? Ang moto-moto iba sa, tama ba Kuya Nemi? Ang moto-moto saro na klase nin feeling yan, di ba? Ang moto-moto gariso iba siya sa murmur, iba siya sa ano tabi Ate Shara? Isurat mo do tabi digdi. Ang moto-moto actually, iyan po, pangkwan yan, kung sa gender of noun, iyan tabi, female, o male. Tampo! Yan, di ba? Nagtatampo. Di ba, Kuya Neme? Nagtatampo. Yan. Ang moto-moto, gari male gender yan eh. Tama. Pero tabi, sa katutan, tampo. Nagtatampo. Yan. Ano nagmumoto-moto? Anong tampo, rurot? Yun yan talaga. Yun yan. Ang term na yun Parang ko lang tampo. Pero di ba mga tugang pag ang babayi paminsan, pag babayi, pag igwa, nagagamit kitampo? Ate Shara, mong tampo. Nagagamit ba kan mga girls, di ba? Nagagamit ba rin do yan, pag igwa ka, sa tuya, baka man uso in, pero sa ibang lugar uso yan eh. Inda. Pangyayari sa natangit talaga arabot kita dyan. Yan po sa tuyang tataramon, mga tugang nyo na hapon, digdi po sa tuyang programa. Tataramon. Ara mo daw ang gustong sabihon. Mga marayon man talaga ka mo. O sige, o ni tabi, at adalan nindo ini. Tampon pala nito. Ang tampon, pagparabo, tampon tangya dyan na. Bago igwa kaya ko yan eh. Pagparapasaling, tampon ta ka dyan na. Pero, yan na tampon talaga paraan sa mga girls. Karak lang kaan. So sa ibang mga lugar nagagamit. Sa Pilipinas kung may nagagamit kaan. Di ko arami kung may nagagamit kan sa mga girls na digdi sa to. Ate Shara, nag-try ka kaan, dahil ka nagamit kaan. Iyo. Di ko alam kung paano paggamit kaan. So mga players baga, sa mga athletes, nagadarog kan tabian pigagaramit ninda. Alright, o sige. Tabi, mga tugang, madali lang may mga report ang mga interns hali po dyan sa Bicol University. Madali lang hanapon ko muna sa mahiwagang tanog habang nag-report sinda. Kamo tabi, mag-reflect. Mag-reflect po kamo kung ano mga tugang ini na kung ano tabi ini natanog na
Pag nahulanin do, ang kantidad po kaan, 100 pesos. Yan. Alright, ito tabi. Oh. Oh. ulit. Uliton ta. Uliton ta tabi, uliton ta. Nan. Okay na. Ayan tabian sa tuya na mahiwagang tanog. Ano ang clue? Sa mga harong tabi, igwa ka yan. Kadak lang kaan mga to. Ano naman daw yan? 100 pesos tabi. Mga tugang sa makakahula kang mahiwagang tanog. Ulitin natin bago ta ilawagan mga report kan sa tuyang mga interns sa Bicol University. Madali lang. Hay na nga ito. So, text po ang sendong mga kwan, ang sendong mga hula tabi sa 0928-777-5548. Gary, sige daw. Maski ko yan may mag 150 ako sa iling ko. Iling mo, hello? Ay, madali lang. Alat ko na. Mamaya na tabi hat. I-text na muna tabi. I-text na muna hat. Aramon ta muna ang mga report kan sa tuyang mga pag-iriba. Hali po dyan sa luwas. Ang mga interns kan Bicol University. Halat ko na ha. Okay. Ang isang number na po ng kulig di daw. Arin sa number na... Ay! Arin dumaan. Ayaw, digdi. Ining tinix mo. Amay na. Yun, nagay din eh. Yun na ini. Okay. Daramon tadaw mo na mga tugang ang mga report. Halay po dyan sa luwas, 24 oras sa seguridad para sa pagpapaabot para sa palarong Bicol, panginginutan kang Legazpi City PNP. Uy, the best man iniman si Bea. Nakahuron si Chief of Police kan Legazpi. May kinaraman po mga tugang sa paghanda kan palarong Bicol. Ano ang role mananggad kang police para dyan? Ramon ta daw ang latest na bareta, may kinaraman po dyan mga tugang. Bea Nunez, my report. Bea, come in Bea. Maray na hapon sa UBP, maray na hapon man po sa mga paraan tabay. Karangin notan kang Legazpi City Police Station ang pagtaon in 24 oras na seguridad sa papabot na palarong Bicol 2025. Igibuso sa siyudad sa maabot na ika-22 na ika-29 kan Marso. Sigun sa Operations Officer kang Legazpi City Police Station na si Police Captain Hermer G. Napili, nagsagibo ng security plan na pinag-coordinar sa CDRMO as in lokal na gobyerno kan siyudad ng Legazpi na nagbilog kan Incident Management Team o INT asin man sa lado kan pulisya, nag-create ng MESF o Major Event Security Framework na kung saan mga tarabangan ang mga stakeholders na nakapalaw digdi na mabilog ang manahimento na matao kan logistical at human resources. Dagdag pa kaini, tigyalao man na maarabot na sa aga ang mga participante at si Mary Star sa ibang Philippine schools kung kaya yaon nang nakapreparar na ang mga traffic management at road security sa tabang kan mga opisyalet kan kada barangay. Igwanin mga security na ibubugtak sa kada playing venues, tanganing malikaran, ang ribok sa mga pisikal na patawat, asin duwang tanod, asin duwang pulis, ang ibubugtak sa mga Philippine schools kung kada probinsya. Makakuha ni mga opisyalet halit sa PNP Region 5, asin sa probinsyal na istasyon, tanganing makatabang bigli. Mientras tanto, tinawan doon, hinapili na sa gigibuhon na opening parade sa maabot na ika-23 kan Marso, alas 3 pagkahapon, sa Bicol University, warang dalan na sarado huli ta hasling sana, ani okupar tuon sa ampangan kan BRTPH hanggang sa Camp Simeon Ola, na kung saan bubugtakan barikada, tanganing matawanan, asistensya asin maiwasan ang paglaog kan mga behikulo sa kabangang linya asin man dailo magpas ang mga partisipantes.
100% ng preparado ang pulisya, kaiba ang TSO, barangay tanod asin mga medical personnel sa magtao serbisyo at seguridad sa mga partisipantes hanggang sa katapusan kan palarong Bicol 2025. Kwan, uning Bea, may ma-augment na mga pulis hali sa ibang mga hepatura padigdi sa Legazpi o dati? May mga igot lang from Legazpi City, VP, asin man sa rason na sabit ang opisina kan Legazpi City PNP, makuha po sa regional na estasyon, sa opisina, asin man sa provincial po. Ayun, Yan po ang okay. nakapalaog sa MESF, so Major Event Safety Framework. I see. Matarabangan sila na magbuo ni management para sa nasabing event po. Oh, aron kay ini, gusto kong maulitin ito na sinabi mo, daday kay close na tinampo. Ang opening is Sunday, tama? 23? Tama po, 23. 23, alas 3 ng hapon. Sabi mo, dahi kay saradong tinampo? Dahi kay sa sarang tinampo? Tama po, wala pong sa sarang tinampo. Oh, side ng kwan, yun lang side po mapon na ang side mapon ang parade, ang opening Ang program. parada po, VP mapoon sa College of Education Canbillo hanggang sa Bicol University Grandstand. Alipot lang po ang Oh, parada. halipot lang? At talaga? Opo. Yun ang alas. Gusto sabihin, diyan lang sa ibong tang grandstand Opo. baga, yaon din sa likodan kang Old Cal building, di ba? Tama po, Oh, VP. gusto sabihin mo, diyan lang ma-position siya sa may College of Education? Tama po. Pasiring na duman sa Laog. Kang Talaga? grandstand po, sa Bilyo Nata of daw Baguio. ta, aron ka ito sa plano, ano? Nga paano daw? ano- Tagare, sa bagay, mas maray naman ang ganang halipot sa nata. Yun po. Ganing matapos Ang tulos. naging rason po, VP, is to daiman makaulang sa mga Traffic? para-commute sa mga bihikulo. Ay, Kaya yun. siguro na half lane occupancy po ang pagpuon sa Palarong Bicol. Very good. Okay, sige Bea. Salamat po. Iyan ang Bareta. Halo digdi sa luwas. Ako po si Bea Nanyas, intern halo sa Bicol University, DZGB News. Salamat Bea sa report. Hali po dyan sa luwas. So di... Doon sa na pala ng assembly sa may BRHMC, ano? Sa likod lang. Tapos mga tugang, mapunan nga kita. Palakaw na pa duman sa grandstand. Digdi siguro ang laog kan sa kwan. Digdan malaog sa ibong eh. Digdan laog kan sa ibong para makalaog duman sa main ground kan oval. Diyan po sa Bicol University. Magayon, madali yun matapos yan. Madali yun matapos yan. Buda, kwan man ang tama man. Dahil magkakaulang sa bulos kan traffic. Buda, dahil man kaya ibang lugar na pwedeng, pwedeng istaran na pwedeng punan mga tugang kamparada. Alright, o sige, good. Mga tugang mientras tanto, iba pa niya itong mga istorya. 24 oras na albay, dahil daw makakansilar pag-abot nin mga atleta sa Palarong Bicol. Ikaw man ang kay mga schedule na 24 hours na brownout. Ano? Baka dyan baga sa mga eskwelahan pag daing kuryente garmaling ahuton. Aramon ta daw mga tugang ang report kasabay si Joanna Gripa. Joanna, go ahead. Good afternoon. Marhay na hapon, BP. Marhay na hapon sa mga paraan tabay. Brand out ang masabat sa mga maaarabot na atletahan sa mga iba-ibang probinsya sa Bicol. Huli ta idadagos ang nakaschedule na 24 oras na power interruption kan Aleco. Sa aga, Petsa 20, sakop ang Ditatno, Feeders 1 and 2. Puna alas 6 nin aga hanggang Petsa 20, alas 6 nin aga. Sigun sa tagapagtaram kan Aleco na si Angeli Joy Galero, daina masisibog ang power interruption ta nakaschedule na ang pag-ayos at yung kaikuhan tulos maaksyonan ang oil leakage sa substation. Tanganing daina ini magkausa nin malalang problema sa komunidad. Magkakaiguaman tindanin line clearing, pagsalida ng poste as in hotspot correction saan daw na ini. Dagdag ni Galero, pinaghuhurunan pa kan CDDRMO, Incident Management Team kan Legazpi as in LGUs, ang pagpapadara ng mga power generators sa mga apektadong deleting schools. Mapadara man ng Aleco ng pwersa para sa troubleshooting in kaso magkaiguan ng emerhensya. Mientras tanto, magkakaiguaman ng kasunod na 24 oras na power interruption sa Bitaano Substation Feeder 3 at in 4 sa Petsa 21 puon alas 6 manin aga hanggang Petsa 22 alas 6 nin aga.
Iyan ang dagdag na bareta hali sa luwas. Johanna Agripa, Intern Haling Bicol University. DTV News. No, bako na problema ko yan, Amy. Maarabot na da sa aga. Anyway, ang importante, kuha naman, bako 48 oras. Kung maarabot na sa aga, 20, 21, anyway, hanggang 23 pa man ang opening Kamplaro. Siguro, bako pa man ang kumpletong mga delegasyon na yan, nasa area pa man sana, ha? That's a good news. Ano po kaya yan? Yan po, bareta, may kinaraman sa 24 oras na brownout. Mientras tanto, alas 3:31 oras mga tugang sa Pilipinas, workshop para sa Legazpi City Disaster Risk Reduction and Management Office, as in Gender Equality, Disability and Social Inclusion o GEDC. Pigigibong niya. Aramunta daw po ang detalye kaiyan kasabay mga tugang si Jasmine Bausing. Jasmine, good afternoon. Marahay na hapon, BP. Marahay na hapon, Mantabi, sa mga paraantabay. Pag-iibong niya na ikaduwang aldaw na workshop para sa Legazpi City Disaster Risk Reduction and Management Office, katapod man ang Gender Equality, Disability and Social Inclusion Legazpi o GEDC na konektado sa Women's Month at celebration niya na Marso. Sigun kay Melody N. Azura, City Government Department Head kan CDRMO, tigbubuson linda ang arog na workshop nganing mapakusog ang koneksyon atin maisabay ang GEDC sa mga pigagibong lakdang kang DRMO lalo na sa four pillars na disaster prevention and mitigation, disaster preparedness, disaster response, atin na rehabilitation and recovery. Sa ibong nalado, pig-explikar man ni Joan Flestado, sarong gender atin na nature-based solution specialist na ang speaker sa workshop na sa indang objeto ang mapakusog ang pag-responder kan mga task force officers sa calamity emergencies atin kung si insay ng mga individual ang ipagpaprioridad sa oras ng kalamidad. Kapagod pa kay ni tigpapaintindi man sa workshop ang pwedeng maging gampanan atin may tataban kan gabos na nakasariana sa programa kang DRRMO. Sa ngunyan, ini ang huring aldaw kang workshop na nagbuon kaso hapon ika-18 kang Marso. Iyan tabi VP ang dagdagan na bareta di sa luwas sa Jasmine Bausing, Intern Haling Bicol University, BCGB News. Thank you, Jasmine. Sa report, hali po dyan sa luwas. Kung arog ka ng sitwasyon di mas maray, ani ma-feel tampig apod na gender equality. Ako nga, gusto ko magamit kay CR kang girl. Ganisa lang yung bite. Ganisa lang yung bite mo, Noy. Alright, sige. Si Madam Engineer Lade Asur, karoon sa mga maray na official kan sa Tuyang City Hall. Para as in jeepney driver, pig-alokaran kan test danin scholarship program. Ay, wow! Aramon ta daw yan, mga tugang sa report ni Justin Escobar. Justin, pasok. Marhay na hapon BP, marhay na hapon man sa paraan tabay. Nag-alokar ang Technical Education and Skills Development Authority o TESDA sa iba ang partner agencies ng tulong scholarship na iyo ang Rice Extension Program o RESP, Coconut Farmer Scholarship o CFSP, asin ang Super Program. Sigun sa entrevista kan DZGB News kay TESDA Region 5 Public Information Officer Lian Ijaw, ang RESP nagbubusol na magtao kaaraman sa makabagong paraan sa pagprodusin ng bagas. Asin ang CFSP, nagtatao kapasidad sa mga coconut farmers na umalangkaw ang kita asin maimprobar ang produksyon ng mga nyog. Mantang ang Super Program, laom na matabangan ang mga jeepney drivers na naapektaran kang pagbalyo ng modernized jeepney sa nasyon. Dagdag pa na eligible na magpartisipar ang mga farmers kung sain dapat hindaman rehistrado sa Registry System for Basic Sector for Agricultural o RSBA kan Department of Agriculture. Asin sa National Coconut Farmers Registry System o NCFRS kan Philippine Coconut Authority, alagad sa Super Program, importante na kaiba sa
Super sector as in 18 anyos ang edad bago matapos ang training. Iyan ang dagdag na bareta hali di paluwas. Jace Escobar intern hali sa Bicol University, BDGB News. Oy, Justin, Jace. Ulit daw itong ano nga ang pwedeng ma-avail na scholarship kan mga chopper, mga drivers? Iyo po ang super program or scholarship. Anong gigibonin na? Maeskwela? O ano? Iyo po, mataoki scholarship ang TESDA para sa mga chopper na kung saan magtataon ng kumbaga ng livelihood program para sa inda dahil sa naapektaran kang mga pagbagukan jeepney po. Ayan. So, okay. So, sa kanyan, jeepney modernization? Tama? Yes po. So, Yes po. farmers, paano maka-avail kaan? Pwede man po sa bawat community po may tinao po ang TESDA and pwede po singgaduman magpalista pero maipuhan na sigurado po na dapat at least 18 years old po ang edad before bago mag-end ng training as in dapat belong po singgaduman sa transport sector. Ayan. Okay. Sige, Justin. Salamat ha sa report. Hali dyan sa Aluwas. Justin Escobar, mga tugang sa Bareta. Magayon man ang mga na-explore tayo yan na mga aruga na bagay. Teka pa lang kita kadakol kang pwedeng may avail na programa ng gobyerno. Kaya lang, dahil yan ko yan na-avail. Taday man araman kang publiko. Di ba? Di naaraman kang publiko eh. Aruga na mga bagay-bagay na babareta. Di, nakakatabang yan. Kaya pa lang mga aruga na di. Na pwedeng gibuhon. Kuday man iyan na inailuluwas, maday man iyan na iluluwas kan sa tuya na gobyerno. I mean, niluluwas sa publiko kaya dito nag-avail kan. I mean, day masyadong nakukuha kan sa tuyang mga farmers halimbawa, kan sa tuya tabi na mga drivers, Kung anay ko yan pag ako ngaya ma-retire na, gusto ko mag-adal ki, o tubagang, gusto ko sa parakuti kang kuryente baga. So ano po gaan? Electrical? So igwa ngaya akong in situ, nya di ba? Pagalibaw ngaya gurang na ngaya ako, mga 60 anyos na ngaya ako, di. Magadal kita mag-install kang kuryente, di ba? Mga rugka na ako, gusto ko kaan mag-adal eh. Gusto ko mag-mix laki tinapay. Ano yung kaan? Bread and pastry, naglukot-lukot ka kitinapay, magayonon yan. Pero ang pinakagustuhan ko talaga na pwede kong intran ko yan ang kung ano na gusto ko mag-gibo ki dress. Gusto ko mag-gibo ki dress. Dress kay mga girls. So, ang gusto ko yan ang pagsukol. Oras natin 20 bago mag-abot ang alas 4 ng hapon. Ang tanog po, garo nagpapaliski baga sa plastic, wara na laugan kan bagas, sala. Good afternoon po. Matry maghula kan mahiwagang tanog, ngunyan sutagdo iyang kanuran sa lata, sala po. Paki-clarify sa Aleco kung anong mga lugar ang apektado, bako na so feeder, tasindasa na ang nakakaaram kan bagay na yan. May point man Oy, ano nga ning mga... So, 24 oras baga na... Isa nag-report kayo ning alay kong inio. Tama ka. Oy, Shara. Apotado, ano pa daw nini kung sa mga lugar na apektado kang brownout na 24 hours? Ano nga ning feeder yan? Apoton mo sa nag-report kaan? Nag-report si Joanna. Tama man ini na teksta, very clear, tama ka po dyan. Boss, washing dryer po, nagtaririk. Sala. Makina sa pagtahi. Gari man ang gani yung tanog, Garo yung tanog, pero bako. Gari man ang gari. Nag-blender, mali po. Sir, maukod ako sa mahiwagang tanog, pighalo tabi sir na semento sa concrete mixer, mali. Tubig sa lababo nagbubulos sa mga hugasan na mga tray, mali. Maukod pa ako, nagluluto po kay crispy pata.
Ang pagluto kay crispy pata, may tanog na araw ito. Liton tatabi ha, 100 pesos yan. Igual na lang kita kay 4 minutes bago po tapos ang mahiwagang tanog. Madaling tabasahon ta so mga lugar. Napiktado. Sabi ni Ate Kayen, pabati daw kami digdi sa Pag-asa Daraga. Buda si Mama Maria, buda sa pamangkin kong si Arya habang nagdadangog sa imo. Buda nagkapi-kapi po. Buda pakibati man kay Madam Sonia Labanda, budaan sa iyang pamilya po. Oy, good morning. Good afternoon po. Good afternoon, Tabi Ate Kayen. Masiramon magkapi-kapi Ate Kayen. Edi? Masiramon Uy, Ate Kayen, nahiling ko duman si Huyan sa Ayala, may tindang sa mga sapatos. May nailing ako duman na babayi. Nakigkig ako. Natangin na ako tagari. Mama Maria, maray na hapon tabi boda kay Madam Sonia Labanda. Neighbor yan. Neighbor ni Mama Maria. Yan po sa sa Pag-asa Daraga Albay. Sirma na nga niya, at yun na, nakigkigon nga na ako ta. Garingin ako, kwan man? Saling ko, garingin niya ako. Pero mina ako, di ko talaga ipadawag si Ate Kayen sa gayon. Hello? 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 Anday ko talaga ipadawag si Maria. Iyan, maski mag-iriwal na kita kayan. Deko nang gadi pa daw yan, pero merong pinakamagayon si Mama Maria. Ikadua, si Ate Kayen. Yun, ang gana sa na dyan. Chelsea. Mahal na kami mag-iwal ni Chelsea pag nag-ilingan kaming dua. Okay. O yan, Tabi. Ang uning mahiwagang tanog, Tabi Ate Kayen. Arya. Ang mahiwagang tanog sa sa mga harong igwa kaini. Sa mga harong tabi igwa kaini. Igwa ki mga tawo ko yan na mahilig kaini. Yan, ano yan? Gari man ang ganso. Nagpipidal kimaki na adi na pantahi. Pero bako po yan. Bako po yan. Tabi. Bako po yan. Madali lang. Dahil lingon. Tabaka igwaki may tamang apod. May tabang simbag. May tama tabing simbag. Hello, good afternoon. Boss. Dari, na biga, papagaan sa papagaan. Ano? Dari mapahanapin papagaan sa balde. Map. Dari, papagaan. Dari, po ganyan. Tornado, mapagaan. Iyo, so utong so nagtatalibong. Iyo. Oho. Tama na ako. Gana na ako. Sala. Mamay. Iyo man ang ko yan ni Miso. Agtalig ko kan sa harong. So tong sa piglalabok. So pag makuang ka, so pag basta piglalabok yan nagtalibong na tapos map sa salog. Tama, so nasa isip ka ito. Pero bako po ito. Nagkakagod po sala Gerald Blando, plastic bag sir, nakasabit at nakaharap sa tinatamaan ng hangin ng electric fan. Mali. Tubig po, Corazon Lazaro. Mali po. Nagalimpya po sa harong. Mali. Aslili Garaba. Sala boy? Sala. Nagluluto tabi kay popcorn. Mali. Pabati po sa mga mahiguso na barangay tanod sa mong barangay sa Danlog, lalo na po kay Anyana. Anang tanog po ng luluto popcorn sa kaldero. Mali. Nagluto kay popcorn. Mali po. Dryer. Mali po. Abraham. Hello? Hello, sir. Yes. Good afternoon po. Good afternoon din. Ang tanong niya, gano'n ba sa Sukarcel naman sa ICC? Sorry, sir. Sukarcel sa ICC.
Gari pareho man lang dali. Hindi mo na, thank you. Bye. Bye. Aram niya na Kuya Niming. Sala ito. O, ni tabi, subang apektado kang brown out. Paano pagbasa ta kay ni Ate Shara? Paano pagpaabante kay ni? Alat ko na. Sa Kuya ini ade. One. Dakulon? Ang mga apektado pong lugar kang brown out sa Marso 20. Salbatana, saaga na pala nini? Saaga na pala 6 a.m. to 6 nata 6 a.m. to 6 a.m. ini. PM ini, Ate Shara? PM ano? Barangay Rizal Street, Ilawod, Poblasyon, Barangay 18, Barangay Kasarabay pa lang kita sa Barangay 23. Ano? Ha? Ano? 24 hours yan, sir. 24 oras? Hapon yan sa aga, matapos otro aga. Salbatan ang pangyari sa Maabaka, di? 24 oras na brown out. Mapon sa agang alas 6, matapos otro agang alas 6. Kaya palang 6 a.m. to 6 p.m., March 20 to 21. Ang mga apektadong lugar, Barangay 17, pasiring sa 18, hanggang 23. Minaagi sa Barangay 24, pasiring naman sa Lapu-Lapu na yung Barangay 25. Hanggang Barangay Dinagaan, 27-28, Victory Village North, Buda, Victory Village South. Minadaloy-doy ang daing kuryente, pasiring sa Barangay Sabang, hanggang sa Barangay Poblasyon, Barangay 30 Pigkali. 32 San Roque, 35 Tinago, 36 Kapantawan, Poblasyon 37. Ang Barangay Bitano, daing kuryente, siring man mga tugang 58 Buragues asin 27. Ang Barangay 57 Kandapdap, siring man ang mangyayari, siring man mga tugang sa Barangay Puro hanggang 60 Kanlamba asin Barangay 19. Kasarabay ang Barangay Kabangan, Kabangan East Poblasyon, Buda Barangay 15. Isabayang Ilawod sa Barangay 31, Barangay 13. Siring man Barangay 33 PNR Piñaranda, Barangay 34 Orosite 21 Binanuahan 22 asin Binanuahan 21. Iyan tabi ang masuprindeng kuryente 24 oras tabi, kaya mag-enjoy kita sa pagkaaga sa aga tabing aldaw na iyan. Ang barangays and feeders 3 and 4 tabi Marso 21 man hanggang 22. Alas 6 nin aga hanggang alas 6 manin aga sa masunod na aldaw, kaya may kipiktado. Iyo tabi ang Barangay 37 Bitano, Barangay 18 Kabangan, Porsyon kan Cruzada, Siringban mga tugang 41. Bugtong Gogon, Barangay Bunot, Barangay Rawis, Barangay 43 Kasabayan Tamaoyan, Asin Pawa, Siringman mga tugang 61. Ikatabi dyan Manay Yolike sa Barangay Pawa, magtagariparo magpara-prepare kan sa imong generator tang kuryente 24 oras na wara kamo. Siring man mga taga-barangay dita, Barangay San Joaquin, Barangay 64 Buda, mga tugang ana Rimbay. Kasabay taben Bagong Abre, Barangay Biga, Barangay Padang asin Buyoan. Minadaloy-doy ang daing kuryente hanggang sa may partikan Barangay Mataanag, Barangay Bunga Mabinit asin Bilamor Subdivision sa Barangay 18. Minabalik sinda hanggang Barangay Bugtong, Kasarabay taben Banyadero, Matnog asin Purok Uno kan Tagas Daragalbay. Ang siring na bagay ang rason da tabi yung pag-ayos kan mga nag-leak mga tugang na mga oil kan nag-leak asin testing. Oil leak repair and degasification kan 20 MB power substation kan Barangay Bitano. Ninuli na nga ni kan siring na bagay hinahagad mga tugang kan alikon sa indong pasensya sa mga inio. Mga taga-pasensya sa nakita nga ning ang gibuhon ta mga tugang magtaga-relax na gayo. Kaya tabi siyerto sigurado na pinag-alalauman tabi ng mga malls, mga tugang sa palibot na magiging matawo. Kasarabay tabang SMLCC Buda Ayala Malls pati ng Gaisano. Siyerte sigurado baka may tawo man sa Yasyano na magpapalipot-lipot na gayo dahilan mga tugang talaawigon ini. Ang hapot ngaya kundaing kuryente sa mga lugar na iyan, ano ngaya tabi Mr. May klase kita sa agatan mga eskwelahan baga naka-aircon Buda gari maalingahoto na gayo. Dahil ko tabi masimbag iyan kun ang pagswara nin kuryente mga tugang kasabay man nakita tabi dahil tabi ki mga klase sa kapalibutan niya to nagayo.
Ninhuli kan siring na bagay sa buton ta mga tugang na leko ta sa endang trabaho papakarayon da tabi mga tugang an sa endang mga linya budaan mga naglik na oil sa endang mga transformer gayod sa endang kapalibutan sa mga station na pinag-unambitan niya to kasabago. Ninhuli na nga ni mga tugang kan sa tuyang pasensya pahiwas-iwason niya to taba kapag nairahay yan may batara naman ang brownout na harlawigon sa tuyang palibot kaya tabi magtaga muro dabo dapat na magtaga og masanataba ka may maray man na serbisyo sa ngapit na panahon digdi sa tuya an aleko kamo tabing mga taga-aliko kaya salamaton sa endo sa pagpakaray tabi kan sa endong serbisyo taba ka iyan tabi ang abutan ta sa pag-abot kang panahon ng brownout maibitaran ta na bata baga mga tugang sa masulod na mga aldaw mapon man ang palarong Bicol ang mga aki kundeng kuryente dadara pluson niya nagayo baka luluyahon niyang kakadralagan kung pagkaagaday nangit rog tasinda po deng kuryente sa mga eskwelahan dindo. Nagbukas pa ako kay radyo kaso day pa pong bukas na station. Okay. Good afternoon. Tita Marie Honrado. Digdi po sa Kamalig Brownout. Ay, day po kasabay ang Kamalig ano? Day kasabay. Day kasabay tabi ang Kamalig. Bye. Kaya ninhuli na nga ni kan sa tuya tabi na muto-muto naman sa aga ngunyang pasanato umuna nindo ang brownout tabi nasa laong nin 24 yo tabi an pon sa agang alas 6 nin aga hanggan pagkaagang 21 alas 6 naman nagayo siring man mga tugang rimati palan pag sign on ko sa aga mapalsok na sa ang kuryente kaya tabi pa no nakita kaayan Awin ta, alas 4 na lamang. Ano na? Ano na kita? Ano na kita, boy? Kumusta na kita, boy? All right. Ito muna tayo. Good afternoon po, Henry M. Okay. Madali lang. Halat ko na. Nag-blender kiyelo, tap digdi sa water dispenser, nag-shake, sala. Ate kayende mo kung madala sa ulok-ulok mo, sala tabi ang simbag mo, sala tabi. Jun Balde, may pinadala sa kuya na, ano yun yung pinadala sa kuya Jun Balde? Ano yung sinabi? Solicitor General. Solgen. OSG. Social welfare is... Solgen. May pinadala sa kuya. Ipadala ko kay Shara. Nga ni Shara lamang mag-ulok-ulok. Ipadala ko kay Shara. Shara, magmakalamang. May pinadala sa kuya na. Sa mga pilyotang mga parantabay. May pinadala sa kuya na video. Yan. May skandal na ilingon mo, be? May skandal. Shara, may skandal ilingon mo. Pinadala ko sa mo. Basahan mo. Ikaw kay... Kuan, skandal. Good afternoon. Nata po sa Tan Barangay 18, Cabangan West, Duang Aldaw. Inda. Yung man nga dali, alat ko na. Tama ka, alat ko na ha. Tama ka, alat ko na. Nga nito so pindutan ka ini. Ay, nito so. Alat ko na. Yung mananggad, alat ko na. Barangay, alat ko na. Paano kan magkataning? Barangay 20. Barangay 20, March 20 to 21. Barangay 18, Cabangan West, Ilawod Poblasyon, Barangay 18, Cabangan West Poblasyon. Sunod naman. March 21 to 22. Hay ng Barangay 18 digdi, Yung mananggad, Barangay 18 Cabangan. Budak Bugtong Ligaspi. Yung mananggad. Iyan tabi, hindi ko masimbag yan. Hindi ko tabi masimbag yan. Iya po, hindi ko masimbag yan. Tabi na sa imong kuan. Okay na?
Oh, di man gari mala Dok, gari mapagalon dok masimbag suganta. Grinder. Mali po, mali. Arog ka ini. Ining bagay na ini naghihiro. Kaya daw ako 2022 pa ini tabi. Syara 2022 pa. Kaya daw ako duda ako kan laman eh. Duda ako kang laman. So dahil pa nagiriwal ka ito de. Dahil pa nagiriwal. Now, ano nga sa istorya ko? Nagbomba tubig sa gripo mali. Arog ka naman takamong klo. Ini, buhay ini Kuya Nemi. Buhay. Tabuhay siya. Minanggi mo siyang tanog. Ano ang hiling mo? Buhay siya. Kadakol kay ni. Sa DCGB, wala ako kung nahiling kay ni Kuya Nemi. Wala sa DCGB kay ni. Sa mga harong kay ni Igwa, buhay siya. Oh, yan po ang hula ni daw. Paano siya nag-create kitanog? Tabuhay siya. Yan, di ba? Oh. 2 minutos bago magabot mga tugang ang namumurungko na alas 5 din na alas 4 din hapon. Hindi po sa tuyang palibot. Buhay siya. Sa aga ang premyo ta 150 na. Yan, di ba? 150. Sandali. Baka may naka Engineer Mer. Sala, boss. Sabi ng Engineer Mer Kuya Nemi, aso nagiinom tubig. Sala. Hello, good afternoon. Medyo mapurbar. Purbari daw. Manok na nagkakaya sa ato. Ay, sos ko, migo. Siguro, migo, mga duwang sarong kilometro ang distansya. Pero harani dyan, manok na nagkakayas ki atop. Migo, sala talaga. Bye-bye. Oh. Ini naman Kuya Nemi. Sala naman ining tao-tao tangklong ini. Gari madidiskwento kita ka ini Kuya Nemi. Gari madidiskwento kita kan paraite ni gari madidiskwento kita naman kan gari madidiskwento kita. Eh. Hello. Hello, sir. Kagawad. Maray na hapon. Hello, sir. Ano ang tanog migo? Hello. Yes, hello. Pwede po sir mag-ukol? Pwede. Ano tabing tanog kagawad? Sir, kalibubog na pigkawatan kan mga ake. Ano? Kalibubog, sir, na pigkawatan. Kalibubog na pigkawatan kan mga aki. Migo, Sir. ipadagos mo lang ang pag-asikaso kan tubo tasala. Bye-bye kagawad. Sa kuya. Nabuhay. Nagimatas ang amigo kong kagawad dyan sa Barangay 18. Si Kagawad Bon. Barangay 17. Kagawad Bon. Ano na alas 4 na. Sisiribot na naman kita. Hello? Ikaw. Pinirimatin, ha? Ako may pigkakulban. Ako may go. Kaya ganun gusto ko na magparam. Doy ko, stingumukod ang ang kino. Nagmukod ang kino. Migo, sala pero kulang. Bye-bye. Tigkukulban na ka Kuya Nemi. Gari malidiskwento. Sabi ni Engineer Mer, pusa naglalaro. Kuya Nemi, mapaaram na ako. Tagari nagharani na. Nagharani na. Gari, tapusun tala ni Kuya Nemi ta, nagharani na eh. Nagharani na. Ang text ni Engineer Mer Legaspi, gari, harani na. Kung sa tao,
ang distansya gari nasa may piad na pasiring sa katotohanan. Engineer Mer, ano ang nilalaro ng pusa? Iyan ang harani sa katotohanan. Saga naman. Salamat kan sa pagkantabay. Goodbye. Mabuhay. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alaga